avec ça à chaque déménagement. Mais enfin, tu sais pourtant à quel point j'y tenais. Ta mère? Parlons-en de ta mère. Avec sa manie de vouloir se faire bouffer des pommes. Oui, pleines de sulfate, ces pommes. À chaque fois, je manque d'en crever. Non, j'ai pas dit sorcière. Chérie, sorcière. Ta mère met trop de sauce dans le bambi, le chevreuil. Mais pleure pas comme ça. Chérie, ouvre cette porte, je t'en supplie. J'ai horreur que tu m'enfermes dans ce placard. La dernière fois, tu en as profité pour partir et aller au bal. Et revenir sans godasse par-dessus le marché. Et la voiture, quand tu l'as emboutie, soi-disant par la faute de deux rats à cause d'une citrouille. Mon œil! C'est encore ta copine Clochette qui t'avait refilé sa poudre de merde. Chérie, ouvre cette porte. J'ai peur dans le noir. Chérie, chérie. Hardi, bijou! On que nous filme tant proche de l'ultime étape! Hardi, hardi, reviens-nous! Dieu du ciel et de la terre! Que n'entrevois-je point? Ce misérable ressemble certes à un bûcheron. Voilà un drôle qui saura répliquer à mon questionnement. Sus, bijou, sus! Voilà, bijou, ho, ho, ho! C'est Baloulouf! Comment il m'a trop foutu les moules! Voilà! Pose séance tacos niais maro, et viens à moi. Je serai est-ce que ta connaissance, est-ce pour là, honnêtement, ma caste? Qu'est-ce qu'ils disent, Cam? Ah, attends! J'ai la zikmu Adolphe dans le Discman. Approche, vilain! Non mais... Et comment il me cause l'autre bouffon? Il était vraiment là où il veut me chauffer. Approche, te dis-je! Ah, il m'a traité. Culé, va. Viendras du dormir! Va nourrir ta mère, le porc. Elle a fini double bacon chez McDo. Restez fiers, Lucas. N'aie point d'effroi. Pardi, il ne s'agit que de répondre à quelques questions. Oh, moi j'ai rien fait, j'ai rien vu, hein. Sur la vie de ma mère, c'est pas moi. Celui qui a tout balancé, c'était un fils de tepu. Madame Martinez. Dame Martinez. Ouais, la juge d'application des peines. Même c'est elle qui m'a envoyé ici. Un stage d'insertion milieu ouvert, elle a dit. Dieu me garde. Tu es toi donc forain en ce boscage. Péché pour toi. Car si tu m'avais adroitement enseigné, je t'aurais fait fortune. Ah, de la thune. Je connais la zone comme si j'y étais né, parole. Fais voir l'animaux, je te crache tout ce que je sais. Sur mémoire, s'y va. Eh bien, viens alors proche à mon costé, de par dire. Viens donc si là, m'esgourder. Il va pas me mordre, lui, la bête. Te morsurer, mais qui donc? Lui, la bête. Bijou, mais c'est un destrier, point à veau. Entends-tu, Bijou? Ce cirque régni que tu le niacasses. Dans les croquis lapins. À côté le putain Momo, on dirait mon petit frère qui sourit. Je vous le dis qu'il va mordre votre droitier. Destrier. Et puis suffit. Vois cette pièce. Elle sera toi si... Ouais, je suis là, je sais tout. Cool, monsieur le droitier. Cool. Pourquoi il bat autant? Il fait un mauvais trip, là. Ok. Cool, monsieur le droitier. On cause business avec votre boss et je bouge de là, juré. Espie donc ce portrait. Wouah! Chouf, la meuf! Trop mortelle, la chouf! C'est de la balle. De la méga balle. À t'esgourder, il paraît que tu la connais soise. Je meurs si je la connais, Asma. Je la trouve
comment je la croque. Et donc en ignorance de son hostel. Entends-tu, Bijou? Ah, malheur sur nous. Hé, cool, monsieur le droitier. Putain, c'est normal qu'il sue autant. On dirait Momo quand il a pris trop d'hectares. C'est sûr qu'il va pas canner votre droitier. Bijou, faillir. Laisse-moi m'esbaudir. Nous avons fait longue queste et longue chevauchée, certes. Mais il lui en faudrait bien plus. Ah donc, elle n'est point en ces lieux. Oh, son hôtel, je le connais pas. Mais je vous jure que c'est pas ici qu'elle tapait. Pogne donc ce sol pour ta paix. Je retourne à mon fiévrement. Eh, attends, c'est quoi cette merde jaune? C'est pas 1 euro, ça. Non, plutôt c'est un honnête sequin de bon et bel or. Hardi, Bijou. Eh, oh, tâche pas si vite. Fais-moi tes fils les autres tofos. Sûr que je t'en connais au moins une. Point d'autre. Celui-ci est toi l'unique. Ah, ça me revient maintenant. Je la retape. Sûr que je sais qui c'est, ce ton. Que dis-tu? Exprime-toi prestement. La jean d'abord. Échoppe cette pleine bourse. Et sois promptement dissert. Ouah, Zarma, le casse du siècle, c'est moi qui l'a fait. Alors, C'est la tasse-paix qui crèche là-bas dans le squat pourri au fond de la forêt. Là-bas, je vous dis, monsieur. Ou là-bas, ouais, là-bas. Ouais, c'est la pouffe qui passe ses journées à pioncer. Là-bas, je vous dis, monsieur. Oui, tu Bijou. Oui, tu Bijou. oui tu, Bijou? Hardi. Eh, attends, j'en connais d'autres. Fais voir les autres tofos et sûr que j'en connais au moins une. Quoi? Celle-ci est toi l'unique. Attends, hier, il y a un mortel qui s'est pointé avec un blazer bleu, comme les vigiles de la FNAC. Et il y avait des couronnes partout, sur le blazer et même sur la teuté. Il cherchait une meuf qui avait paumé sa Nike en sortant d'une rave à minuit. À minuit, j'y crois pas. Et avec lui, il y avait des queues avec des lames, que le sabre ninja de Momo. On dirait la teub à mon petit frère. Ah, méchamment chelou, les cousins. Mais j'ai rien dit à tous ces ouf. Quoi? Tu veux, tu sais. Attends. Hardi, Bijou, capot vieille manoir. Attends. Et la Starbé qui se balade avec une pote d'Obermann sur la tête rapport à son vieux képaner. Je la connais aussi. Je t'ai dit où elles sont. Enfin là-dessus. Hardi, Bijou, sus. Oh. Hardi, Bijou, allez. Eh merde! J'avais dit à Mme Martinez, m'envoyez pas dans les bois, il n'y a que des oufs, des teupus et des malades. Et j'avais raison. Mais qu'est-ce qu'elle a bien fait de pas me croire? Allô? Allô, Momo? Momo, ouais, c'est Mouloud. Ouais, j'ai la thune. Ah, rat! Eh, tu crois qu'ils prennent les seconds en or chez BMW? Oh, Bijou, oh! C'est toi ici avant la demeure de la belle, dormant à la forêt. Hardi, Bijou, hardi. Esgourdes-tu la folle cavalcade de mon cœur? Et nous voici séance, Bijou, enfin. Rendons grâce à Dieu. Passons cette ouïe vermoulue et... Oh, céleste territoire du paradis! Je l'entreaperçois!
L'admires-tu, bijou? Quelle grâce! Comme elle est belle! Ne trouves-tu point, bijou? Toute mon âme frémit. Esprit comme grande est son attirance, bijou. Assez piétiné. Mais non, c'est faux, mon cœur va faillir. Ah, quelle beauté! Perçois-tu comment brûle mon âme et mon corps, bijou? Vois-tu en dedans de nous? Vois-tu en dedans de nous cette tentation délicieuse? Ce corps de déesse, à la peau si blanche, aux cheveux d'espène, aux lèvres de corail, à la poitrine de... Bijou! Paix! Oh là, bijou! Arrière! Arrière, bijou! Maledite peste! Arrière! Ou je sors ma cravache! Éloigne-toi, te dis-je! Oh ça, te dis-je! Va exciter le désir! Oh! Éloigne-toi, te dis-je! Oh! Éloigne-toi de cette fenestrelle! Pour ça! Oh! Oh, ma belle! Ma délicieuse! Lointain et maintenant, si proche objet de ma tourmente. Et maintenant venu le temps que je t'éveille. Toi, aux cheveux de nuit, à la peau de neige, aux lèvres de sang, aux cheveux de nuit, à la peau blanche, aux lèvres de... Ah, peste soit cet animal qui m'a embrouillé les esprits. Éloigne-toi, te dis-je, ou je viens fort t'estripailler. Ah, ma délicieuse belle, ah, voici pour toi ce baiser. Diantre, elle ne s'éveille point. Ce baiser fut certes bien tiède. En voici un de plus ardent. Peste, point d'effet ici non plus. Ah, mon corps, viens en preste ajustance de mon cœur. Et éveillons cette douce promise. Ma peste, mon œil, sa main m'offre sur le crâne. Ce salopard! Tiens, attrape ça et sors, malade! Moi, je quitte de cet âge-là, moi! Tiens, fumier. Tiens. Tiens, pour te faire plus. Sa main me fait sur le crâne. Monsieur le Prince, Charles Roger Abel et Gésippe, dit Charmant, fils de Monsieur le Roi et de Madame née la Reine. Vous avez donc été adopté? Vous êtes reconnu coupable d'agression sur la personne de Mademoiselle Neige, prénom Blanche, mineure au moment des faits. Vous les avez reconnus. Souhaitez-vous toutefois émettre une dernière déclaration concernant votre défense? Inutile de continuer à soutenir votre thèse du malentendu. La rengaine de tous les malfaiteurs en manque d'imagination.
Même pris sur le fait, ils clament tous leur innocence et soutiennent qu'il s'agit d'une erreur. Je vous écoute. C'est ce bûcheron qui m'a fourvoyé. Soumettez-le à la question. Il a déclaré ne pas vous connaître et a fourni, très exactement, 124 témoins attestant, de façon unanime, qu'au jour et à l'heure des faits, il jouait en leur présence au poker dans la cave 242 au 22 de l'immeuble Jean Rostand, escalier B. De plus, vous-même, de votre côté, avez déclaré ne pas être en sa présence au moment de l'agression. Et puis, vous-même, ne pouviez-vous pas vous rendre compte de votre prétendu malentendu? C'est dire que j'ai quelques légères défaillances au niveau de mes œils, et point ne supporte les lentilles. Ne jouez pas les ahuries, vous aggraveriez votre cas. Et les lunettes? Oh, elles seraient indignes de mon statut. Justement, parlons-en de votre statut. Pour suffisante preuve, ne l'ai-je point éveillé? Et c'est heureux. Dieu seul sait ce qui se serait passé dans le cas contraire. Vos sordides arguments ne font que renforcer votre culpabilité. Vous êtes donc condamné à 10 ans de réclusion, dont 5 fermes. Estimez-vous heureux? Avec la détention préventive et d'éventuelles remises de peine, vous serez dehors dans 3 ans. Ah, bien fait! Pourtant, voyez ma vesture. Ne suis-je pas prince? Justement, à la peine, et à la demande expresse de la partie civile, nous rajoutons 4 mois de plus pour port de costumes ridicules et déguisements en dehors des périodes de carnaval. Et mon blanc destrier? La société protectrice des animaux, à sa demande, en a obtenu la garde, ainsi qu'une indemnité de 11 436 € suite à une plainte pour mauvais traitement à animaux. N'avez-vous pas menacé de l'estripalier? Inutile de nier, le gendarme l'a entendu. Vous ne crossiez donc point qu'au prince charmant? Non, et depuis belle lurette. Ni aux belles endormies? Non, Au lutin, sortilège, bonne et mauvaise fée? non, Aux bois enchantés? Aux sirènes? Aux sorcières? non, Aux garous? Aux vieilles boisteuses porteuses de fagost? non. Vous ne crossiez en nenni, et pourtant, vous me condamnez, me croyant alors coupable. Détrompez-vous. Il serait calomnieux de prétendre que nous ne croyons en rien. Il y a des valeurs que nous avons su conserver et en lesquelles nous croirons toujours. Dieu miséricordieux, tout n'est donc point perdu. Mais sire juge, dites-moi, en quoi crossiez-vous? J'ose à peine le dire. Au vilain croque-mitaine, gendarme, emmenez-le. T'entends, avance. Brrr, mieux.